ahahahahahahahah ahahahahahahahahahahahahahahahahah ma lo scolta tu metti su facebook io non sto a suo serio adesso eh ho metti su facebook e voi devi sapendo che sta cosa aveva fatto non si chiama cosa aveva fatto ahahahahahahahahahahah ahahahahisha ma Antonio rifai la sgommata dai la mettiamo su facebook no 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 caccia le mutante fa vedere la sgommata come lo faccio? metteteci tu per terra vai beh fegno a livello della testa la testa vai vittorio che è più bello secco oh ma che cazzo perdiamo ma che cazzo stai a dire se l'insalta me ne spacca le cose ma qui se l'insalta oh porco dio mi ci metto io di qua leate la macchina e vabbè che c'è fa è lasciato iscritto e porto l'anno che si scappava di sotto a pelle vai porco d'ingi oh ma dove cazzo può saltare che succedeva è stupido noi ci mettiamo io e te ci mettiamo io all'inizio e dai io alla fine però ci dobbiamo mettere delato a me ne è più alta ci mettiamo cucini a me ne è più alta no no mi faccio male io ma più che altro mi faccio male io vai vai oh questa è passata la macchina non la rende male aspetta no questa va per sotto è un'altra amico mettere i colleghi qua che gli salta alle gambe se no è troppo vuole e dai salta cimbetta no non ce la faccio se mi distrae di sopra è buio ma sto pure stanco e non ci vedo dai capone è buio ma sto pure stanco e non ci vedo sgomma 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 basta di queste gocce tanto salta dietro oh le braccia tre persone vai andiamo tre persone forza vai vittorio metti dall'inizio vita mi ci metto io alla fine io mi metto al centro dai che succede no vai io perché mi sozzo sino non c'è questo allora giochi uno sopra l'altro tutti e due dai se stessimo a fare l'amore bella sciamberga vai intanto se te colpisce te colpisce a te ecco amore ecco amore ecco amore vabbè mica deve cascare piso vai appoggia appoggia non già devo passare gli sbirri oh io però non mi devi toccare piso se passano gli sbirri dai oh non la fosse cazzo di mani vai amore oh levasse mani dai guardami che sono tutte le portate vai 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 forza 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 oh cazzo di è veramente un cazzo eeeh io ho sfiorato ho sfiorato ti ha sfiorato eh pesante ti ha sfiorato eh non sto non sto non basta dai ammigatemi per voi ah no